Później przywitanie. A będziemy żegnać. To będziemy sezon będziemy żegnać. To jak w slamie, tak? Był 21 odcinek. Później będzie przywitanie i będzie toastowanie. O! To jest bogaty program. I tak. Potem będzie losowanie. Tak. A później będzie właśnie losowanie, no właśnie bez losowania się nie obędzie. I tak, mamy troszeczkę ogłoszeń, kilka jest ogłoszeń. W tym sezonie jest bardzo krótko. Właściwie jest tak, 17. Kować, bo to naprawdę nie było łatwe. Ja to wszystko zapracowałem przez dwa lata, ale przyznam się szczerze, nie sam. Dzięki wsparciu, koła numer dwa. Chcę tu wymienić niektóre osoby. Ania Caban, Zosia i inne takie najwyższe, które mnie wspierali. No a żona to co? Żona była tak wymieniona, że jej dyplom poświęcił. Dokładnie, ale ja już tyle wspomina, że wolę już nie, że za każdym razem. I były takie osoby, które powiedziały, że Janku, dlatego, że ty występujesz, to dlatego tylko przyszłam. To było miłe. No, to coś usłyszeć, a żona to przychodziła regularnie. Na kontrolę! Niech spróbuję nie przyjść. I to było fajnie. Dziękuję. Jeszcze raz bardzo dziękuję. No dobrze. Myślę, że na tym nie koniec, ale troszeczkę się wyciszę. Po prostu dam szansę innym osobom. Bo nie można się tak wciskać na siebie. Dziękuję bardzo. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, długich lat życia i wiecznej młodości. Żyj radośnie i szczęśliwie, dożyj długich lat. Niech ci wonią róży będzie pachniał cały świat. Nie znaj nigdy przykrej doli, ciężkich życia dróg. Niech ci 100 lat żyć pozwoli, zdrowiu, szczęściu, Bóg. Ostatnio wszystkie życzenia mi się spełniają. Wczoraj zadzwoniła pani reżyser. I mówię, panie Janku, zapraszam na film, który brał pan udział do Elektronika na godzinę 18 w sobotę. Nie sam, bo i Józio, i Janek, i ja. Także w trzy osoby mamy zaproszenie, tam będzie premiera i będę mógł siebie zobaczyć na ekranie. No to co, 3, 4. Lato czeka razem z latem. Rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie chowaj dla nas chłodny dzień, przyjedziemy lada dzień. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz w plecach swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora, bądźcie zdrów. Do widzenia mam, kanto, kantare. Lato, mieszka w drzewach, lato, śpiewa. Słońcu każe odkryć twarz, lato, jak się masz. Lato, dam ci róże, lato, zostań dłużej. Zamiast się po krajach włóczyć stu, lato, zostań tu. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz w plecach swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora, bądźcie zdrów. Do widzenia wam, canto cantare. Będzie biało.
związku z Dniem Ojca, który przypada 23 czerwca, przeczytam wiersz z antologii Nasi Ojcowie. Wiersz napisałem w 2015 roku. Pamiętam, na mazowieckiej pięknej ziemi, pośród łanów, zbóż srebrzystych, chabrów, maków, polnych kwiatów, łąk zieleni, stoi senny dom ojczysty. W szarych oknach staje dzień, chustką dzwoni, w słońcu lśni, na podwórzu ojca cień, zamilkł głos skrzypiących drzwi. Smutno, cicho, ciemny kąt, ojciec w świetle marzeń snu. To ojczysty stary dom, echem wspomnień wracam znów. Pamiętam to miejsce ojczyste, gdzie fiolet, złocienie, wody przejrzyste, ogrody zielenie, droga usłana szarymi wierzbami, rzeka z łódkami, miejsce przybrzeżne z czystym mazowieckim piachem, błękitne, czyste łono i jarzębina tańcząca ponad dachem z tęczową koroną. Słońce poranne rozgrzewało łany w skrzypcach zaklętych, dźwiękach niepojętych, z uśmiechem bez łez. Dziś rozwijam tamte myśli wraz z szelestem barwnych płatków. Wspomnę sad kwitnących wiśni i owada w wonnym kwiatku. Stąd wyrwałem swoją duszę do otchłani ciemnej toni. Tamtych chwil ja dotknąć muszę, zostawiając ślad na dłoni. Powracam myślami w to miejsce, w nurt życia całym swoim ciałem, bo kocham to miejsce ojczyste, żarliwie i z zapałem. Tam pozostawiłem swe dziecinne lata, rodziców sympatię i uczuć odsłony. Teraz zrozumiałem, że do końca świata będę znów powracał w tę rodzinną stronę. Nie mamo, żebym szanowała innych. Wybaczaj mi, mamo, żebym umiała wybaczać. Słuchaj mnie, mamo, żebym umiała słuchać. Nie poniżaj mnie, mamo, żebym nie poniżała innych. Rozmawiaj ze mną, mamuniu, żebym potrafiła rozmawiać. Nie wyśmiewaj mnie, mamo, żebym nie wyśmiewała innych. Nie obrażaj mnie, żebym nie obrażała wokół siebie innych. Nie lekceważ mnie, żebym nie lekceważyła innych. Kochaj mnie, mamo, żebym potrafiła kochać, bo uczę się życia od ciebie. A ile ta dziewczynka lat miała? I teraz słuchajcie, jeszcze było, tylko ona płakała, jak to czytała. I już nie mogła ci podyktować. I mówi, jeszcze takie było. Nie bij mnie, mamo, żebym nie biła innych. No, bardzo mam. Ale dzieci są niewielkie, są ich domy. To, co dziecko widzi do domu, i no, albo miłość, albo agresja, tyle albo serdeczności, tyle się mówi o matkach, ale są i takie mamy. Razem i napisałem dla wnuczki krótki wierszyk o Chopinie i tak dalej. Ale najgorsze to, że wnuczka powiedziała, że dziadku, ja się zastanowię, czy przeczytam. Wesoły czas, wesołe noce pod światłem z gwiazd, pod ranek każdy i każdy dzień, upalne słońce i świeży cień. Wesołą nutę jak łowca chwyć, z tą nutą w lato idź, bo radość zbiera się latem jak jabłka i jagody. Bo radość łowi się latem jak srebrną rybkę z wody. Bo radość goni się latem jak złotą pszczołę. I radość śpiewa się latem wesoło. Wesoły latem ty musisz być, wesoły przecież najmniejszy liść. Wesołe drzewa, rzeczuka, staw, wesołe łąki i poszum traw. Wesołą nutę jak łowca chwyć, z tą nutą w lato idź.
bo radość zbiera się latem jak jabłka i jagody. Bo radość łowi się latem jak srebrną rybkę z wody. Bo radość goni się latem jak złoto pszczołę i radość śpiewa się latem wesoło. Dobra. Brawo! Będziemy mieli tam kolację, ale ja przygotowałam taki wiersz na pożegnanie. No smutno jest wyjeżdżać, radość jest jak się jedzie, ale te dni mijają bardzo szybko, no i trzeba wracać. I przygotowałam taki wiersz, Turnus w jagodzie. Ach, Turnusie miły nasz, czemu ty jak nasze chlotne skrzydła masz? Żeś tak przemknął żwawo, dzień za dzionkiem gaz. Żegnaj nam, jagodo, już nam wracać czas. Jak jaskółka szybka, każda chwilka mknie. Już się koniec zbliża, już ostatnie dnie. Żegnamy cię, Sarbinowo, nadchodzi chwila rozstania. Serce tak mocniej uderza, mgła czasem oczy zasłania. Niebawem tu pustka zagości, umilkną gwary, hałasy. Ptaszęta z gniazdy wyfruną na złote pola i lasy. Lecz gdy wiosna znów do nas zawita, siostrzyca zła srogiej zimy, my jak ptaszęta do gniazdek, tu do jagody wrócimy. Będziemy chodzić nad morze, karmić mewy na plaży, łabędzie pływające na wodzie, opalać nasze ciała przy pięknej pogodzie, podziwiać zachody słońca i nasze polskie morze. Ach, niech nam zazdrości ten, kto do jagody przyjechać nie może. Kończąc ten wiersz, powiem tak prosto, zwyczajnie, w jagodzie jest bardzo fajnie. Co roku zaprasza do swojego sadu w Szydłowie. Kazała mi napisać wiersz. Jak napisałem, to mówi, więcej takich wierszy nie pisz i więcej takich mi nie czytam, bo ja tego słuchać nie będę. Ale ja tu przeczytam. W Szydłowskim sadzie, w Szydłowskim sadzie już nie jest miło. Wietrzyk łagodny po twarzy muska, w Szydłowski sadek słońce rzuciło, bo swoją całą jej się pluska. Sadek Szydłowski jest pogrążony. Był bardzo strojny i rozłożysty, skrywał on w liściach swych wyzłoconych dorodny owoc wodny, soczysty. Kwitły przepięknie śliwy morele, ile tam w ten sad włożono troski, pracy, kłopotów, tak wiele, wiele, żeby podziwiać sadek Szydłowski. Sad był skarbem w tej ozdobie, latem pachnący, barwny i strojny, obecnie w chwili się sad w żałobie, jest bardzo chory i niespokojny. Patrzę z twarzą oniemiałą. Ona gniewu mnie oblewa. Co się z pięknym sadem stało? Czemu cierpią dziś te drzewa? Patrzę, jestem nieszczęśliwy. Teraz wzdycham bezboleśnie. Takie piękne rosły śliwy i jabłonie, i czereśnie. Kiedy patrzę chęt za siebie, to ja jestem nieszczęśliwy. Ona gniewu mnie oblewa. Gdzie te grusze, piękne śliwy, gdzie są tamte cudne drzewa? Dziękuję bardzo. Raczej wolę czytać. Może zacznę od takiej, nie o mężu i żonie, ale o takim duchowym, bym powiedziała, stanie. Kiedyś tak Kisiel powiedział, mi się to bardzo podobało. Gdyby dureń zrozumiał, że jest durniem, automatycznie przestałby być durniem. Do pierwszym miejscu, bo ja mam taki zeszyt i sobie spisuję. A teraz przejdziemy do męża i żony. Zdenerwowany Kowalski do żony. Mam tego dosyć. Wracam głodny po całym dniu. Obiadu nie ma. Idę do restauracji. Kochanie, nie denerwuj się. Poczekaj parę minut. A co będzie na obiad? Nic, ale ja ubiorę się i pójdę z tobą. Tak się uśmiałam wczoraj w teatrze,
na tej komedii, że wróciłam do domu półżywa. Powinnaś, kochanie, jeszcze raz iść na tą sztukę. Wykończyłam się. Tak. Panią na myśli na pewno. Krysiu, prosi pan Grzesio sennym głosem. Okryj mnie kocem i zgaś światło. Czyś ty zgłupiał? Szepcze żona. Przecież jesteś świr harmonii. Mam do żony. Która wróciła z przyjażdżki samochodem. A gdzie wóz? Częściowo w garażu. Żona pana Grzesia wpadła zdenerwowana do domu. Pamiętasz, Grzesiu, ten piękny park? Stary park, w którym się poznaliśmy? Oczywiście, pamiętam. Wyobraź sobie, że właśnie go wycinają.